ndimene anawachedera zikhale ng'oma amene aluza zisankho zapampando wa chiwiri wa president zina momwe kumapezeka kuti mavotera adasochera koma ndoti akufunika apite kwa secretary general timaona kuti mwina kapena kuti anthu ali neck to neck mwina kapena mavotera amene adasochera 13 amene wamwina akasintha zinthuko komabe ndithu pa chisankho amapezeka opambana ndi mmodzi ndipo zaonetseratu mkatimo kutinso achimwendo mbali ina anthu sochuluka adawafuna chifukwa mudali chisangalalo chachikulu mudali makandidates ambiri mkatimo koma candidate amene kumayambiriro nkomwe anthu adamukumbatira kudzaza anthu pamenepo kuyima kuti agwirane naye chaza adali achimwendo Banda mkatimo. Mwina ndingonjezera ndonjezere mfundo iyi mwina amene anthu ambiri sakuidziwa yonena kuti achitchula Banda anachita align ndi kampu ya Mumba. Okay. So anthu anali gulu limodzi. Kunali makampu mwina tafotokozera amene akutionera komanso kutimvera pa wireless kuti kunali makampu osiyanasiyana. So pakampu vija mmakhala ndi munthu amene mmanena kuti uyu atiyimirira pa president, vice president, uyu pa second vice president, uyu pa first vice, second vice president, uyu pa secretary general, uyu malo osiyanasiyana. Ndiye muona kunena kuti mukagwa pa udindo wa vice president monga mmene agwera Amumba most likely ndiye kuti amene ali candidate wanu pa secretary general ndikuti sunayenso amakhala ali disadvantaged. So I'm not too surprised fuka munafunsulano munanena kuti are you surprised? I was not too surprised nitaona kuti uhuhu Amumba agwa chifukwa iwo anali gulu limodzi ndi achitchula Banda pomwe awa achimwendo mbali yawo ndikuti kunali alignment yawo ndiye kuti kunali makandidate enawo mwinaso Catherine Gotanihara amene apambana. Yes. Brian ndimatiso ndiyankhulepo pa nkhani kuti nzodabwitsa zomwe zachitika mkatimo tikawunikira nduna kapena makandidates amene adali patsogolo kugawa ndalama sadachite bwino pachisankhochi sadachite bwino nduna zomwe pena zimachita kulankhula tidachezako nawo ena amachita kulankhula kuti amene ulibe ndalama chisankho kampeni ndi ndalama kumene ulibe ndalama zitayi joina timu yomwe ili ndi ndalama makandidates amene adamwaza ndalama mwakatiti amene usadachite bwino pa chisankhochi ngakhale mkatimu timafunsa ma delegates ena kuti koma achithyolatu nde adachita kampeni amwaza ndalama zikhale ng'oma adachita kampeni amwaza ndalama koma bwanji simundavotere madelegates ambiri mkatimu amanena kuti ifetu musamangoti madelegates kumaona kuti ndifonyozeka umati ndife anthu opusa ndife anthu ozindikira panopa ndalama zawozo tagula nazo mapuloti atagula minda anthu ena tacheza nawo mkati mwachita tife tagula ng'ombe mafizi pano ana athu tinalipira kale panopanso tili ndi ndalama zina zili ku nyumba zikungokhala zomwe talandira dzulodzulo ali zina zili mchukwamamu amati zina zili mchukwamamu zili mchukwamamu ati usiku pano anthu alandiranso ndalama alife ndalama ndetatenga koma ife tikufuna munthu woti apititsa chipani patsogolo nkhani imenenso idabukanso kwambiri pa udindo wa publicity secretary chabwino ngati umamva wayana ngati mudaliso makoments ambiri atawina Jessica Bwira pa udindo umenewo ambiri alankhulanso kwambiri madelegates pamene papadalibe kuti ngati zogawa ndalamazo koma kuti anthu akukonzekera chisankho cha chaka chamawa ndi akufuna munthu woti akayima amanjanja nkulankhula atazipikisana ndi enawo atafuna munthu oti akamati mneneri wa chipani adzinjanja ati safuna munthu oti akamayankhula adzikhala ngati mwina akuwerenga vesi baibulo ku church ndi ena mwa makoments amene timatolera mkatimo. But to be fair ndinene kuti awawa ambali nayo amene apambana aliponso ena amene amagawa ndalama chifukwa tisaperekesenso chisanzo chithunzithunzi chonena kuti awa amene apambana iwo nde olowa mtambala sanagawe anagawa mwina zimangosiyana ma amount komanso kaperekedwe chifukwa inu ndine mukudziwa kunena kuti tafika pano tinamva kuti candidate mmodzi amene wapambana lero
amagawa ndalama mukumbukira tinamva usiku kuti ndalama zambiri tidamva ndithu exactly tidamva and lero wina candidate ameneyo so 1 million yes so mwina ndimene ili nchekwa amanena kuti yeah kumabola amene amuvotera kuma kulandira ndosamvotera so I just thought kuti we should balance it in that way mwina so on the other side ndimaona bengati kuti anthu akuoneka ngati kuti amakhala nthawi zinaso very concerned ndi approach yako mmene umachitira ndi anthu wina nandiuza before the elections kunena kuti chisankho ichitu tiusankhaso anthu mmene amakhalira ndi anthu kutanthauza kuti ndalama utakhala nazo koma mwina even mmene ukwa social capital mmene emotional intelligence pamenepo mmene umawayankhulira mmene chifukwa ndalamayo utha umatenga nkumati tengani koma wina atha kumakupasa ndithu mwa ulemu zimasiyana so ndikuonanso ngati kuti ndalamazo mwina konsekonse tinene zoona zinaliko koma mwina ma approach ndi zina zoterozo taonanso nkhani ya experience kuti anthu akukhala ngati kuti akufuna anthu amene anabwera kale ali ndi experience komanso aonesa loyalty some level of loyalty in terms of work muona ndithu kuti nchifukwa yake anthu ngati mwina amumba mwina anthu sanakonde kwenikweni akatenga Catherine Gotani amene ali ndi experience kwambiri mchipanimo and she has demonstrated loyalty komanso ndi munthu onena kuti ndi speaker of parliament I mean how high can you get so ndimaonabe kuti chimene chocho tachionanso kumeneko ku mchipani chimenechi ndineneza aloya wena ananditumizira message kuti koma ndakakonda amvalo atatenga position imene ya legal advisor fetonena kuti he's more senior than mwina maloya amene amapikisana nawo akadzipatike amene alowapo nde ndinawayankha kunena kuti apapa tisi nkhani yodziwa malamulo ndi nkhani yophatikiza malamulo komanso ndale chifukwa amvalo mukumbukira pali mpungwepungwe dzana lija tidafika ife timafunsa mprogramu ija tinali nayo ku studio kwathu kuno kulilongwe timanena kuti kodi legal advisor alikwani timaona ngati kuti ndamene azauza kuti koma zapa pa malamulo apapa tikuphonya ngati chipani amaonera programu ija zulo ndakumana nawo amaonera programu fotokoza zulo ndakumana nawo amvalo yes anayankhula zina zoti ananena kuti nza angondidziwitsa yes za his advice pa nkhani imeneyi koma ananena kuti ndisanene koma he has a view yes zikuoneka ngati kuti to summarize yes sana amvere sana amvere mwina ndikomaliza penepo kunena kuti so amvalo muona kunena kuti amachita advice koma sana amvere so kumbali it was not about issue ya legal koma sono ni mbali ya ndale so kumbali ya ndale amaoneka kuti ali weak koma kumbali ya legal he's more experienced than maloya ayo mwina akadzipatike ndi amaloya ena amene amayima nawo so kunaliso mbali imeneyoyo kuti anthu anaona ngati kodi chipolowe chonsechi chakukhoti chachitika kodi sitili ndi loya pano bwanji titenge mwina wina kuti athandize kumbali imene ya ndale nkhani yomwe ndimafunanso ndinene pamenepo uja ni commotion ikumveka koyo ndi dzikondero zokhazokhaze I think dzikondero zokhazokhaze chifuna unaluza sungayimbe nyimbo imeneyo auti ipemerere ipatse moto ndiye ukaluza makhala kuti fuero watha sungayipemerere sungayipemerere yes diesel watatha ndithu ndimanena kuti nkhani ya mvalo akadzipatike adachita kampeni ndipo anthu ambiri amadziwa kuti iwo akupikisana nawo paudindo amene amapikisanapo awiri iwowo ndi amvalo koma ngakhale tsiku lija lomwe tinapita ku msonkhano wa atolankhani omwe amachititsa aphungu aku nyumba ya malamulo a chipanichi aphungu ambiri tinali ngati timachita mocheza aphungu amene adabwera kumene kuchochuluka amachita kuti amvalo akuyimira kuti ena mwa ife ndife madelegates sitikudziwa zoti amvalo akuyimira sadafikire madelegates madera momwe ena fenso tikupita nde amvalo titha kunena kuti adali sochete chifukwa tikaona momwe mavoti ayendera pamenepa Jefferson wapeza 905 votes pomwe amvalo apeza 391 pali difference yaikulu kwambiri sadafune komanso kuchipaniko iwo
samapezekako ngati munthu amene ali serious kufuna udindo umenewu nditha kunena choncho Brian. Gotani Hara. Yes. Sada pange kampeni yone. She didn't do any major interview. Olonsonkhano. Ndale za mtundu wanji zimene asewera iwo. Chikoka. Ndikuona ngati choyamba nkhani kwambiri ndionena kuti chipani cha Malawi Congress chimayesesa kwenikweni kuti wachiwiri wake kawiri azikhala ochokera kumpoto. Okay. Taona Amsoya kumbuyoku ndena amakhalabe ndi chifukwa amaona kuti it's easier kupeza mavoti akumpoto than it is kupeza mavoti for example the Lomwe region kapena ku southern region zimakhala zovutirapo. So northern region nthawi zambiri pa my elections can be a deal breaker. Chifukwa mukapanga tie ndi southern region ndiye kuti amene ali ndi northern region ndi amene atha kudusa. So kumene kuja muona kuti ndiye kuti chisankho chinali pakati pa Amsugwa pamene amapikisana panali Catherine Gotani Hara. Yes. Moses Kunkuyu. Chakwamba Moyo. Yes. Brown Mpinganjira. Gezi Msukwa. Yeah. Vitumbiko Mumba. Yes. Azikale. Yes. Ngoma. Yes. Komanso Esther Nteka Chilingi. Yes. Padali anthu ochuluka komanso anthu experience yawo odziwika. Koma wina ananena what's uli now pamenepo? Yes, just read them out. Okay. Yeah. Just read them pamenepa Catherine Gotani Hara omwe apambanawo apeza mavoti okwana 431. 431. Okay. Moses Kunkuyu apeza mavoti 106. Chakwamba Moyo apeza mavoti 33. Brown Mpinganjira apeza mavoti okwana 81 votes. Okay. Gezi Msukwa apeza mavoti okwana 119. Okay. Vitumbiko Mumba apeza mavoti okwana 313. 313. Okay. 313. Vitumbiko Mumba kutereko ndamene ali pa number 2. Okay. Ndithu. Again zikhale ngoma apeza mavoti 93. Esther Nteka Chilingi apeza mavoti okwana 38. Ndi momwe zayendera pa mpikisano umene udali pa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi. Ndimanena kuti muona kuti kwa Catherine Gotani Hara it was more of anthu kuwauza kuti inuyo muime tikupangirani kampeni. Nde kampeni yake imakhala yakachetechete. She didn't need to do the campaign. Yeah. People did the campaign for her underground. Naonapo ena amenali very influential MCP amalemba maposti kunena kuti ife timapanga smart campaign. Mwaonako kuti Catherine Gotani Hara akuyankhula kapena kupanga zanuzo ifeyo timapanga smart campaign. Koma more is to do with influence imenali nayo mchipanichi. Achokera nacho chipanichi kutali. Aenda ndithu achakwera for quite some time. Komanso position ija ya Speaker of Parliament tisaichepese ayi. It's a very influential position even within the party because ma MP ambiri ndokuti magwira nawo ntchito very closely. Ndiye kuti amene aja kwambiri ali more aligned no towards you. Komanso tisaiwale kunena kuti
gender card alipo azimayi ambiri amene amafunanso kuti kukhale mzimayi kusogoloko ndiye kuti palinso gender card pamenepo imene ikugwira ntchito. Komanso ngakhale kuona mbiri akutani hala mukaona ngakhale history yawo yakufamily kwawo ndi anthu onena kuti mchipanichi akhala ndithu ozipereka for quite a long time. So nthawi zinaso mmaona kuti awa ndanyowani uyu takhala naye atha kutisunga sangatitaye pa njira ayi. Nthawi zinaso mmaona ubale umene ulipo wa munthuyo ndi president wanu. Generally there's been a good relationship between Kathleen ngakhalenso achakwera. So ubaleso wawo generally has been a good relationship, adding to the value and advantage of her winning in this position. Azikale Ngoma, in Monagati is the biggest contender. 91? Brian. Azikala pesa 93 votes. 93 votes. I thought he was the biggest contender. Alesa mona jonto. Yeah. Chifukwa ngakhale nkati mupomada khala nanenso nakapatsa komoni. Pamabwera anthu. Anyama zikulu. Ineso takhala pambalipo mati munthu ito awina simavoto sewa akudutsa pamenepa kupereka maulemu. Aliyense ndithu olo kunjaku tisadafike tsiku la lero anthu amakamba kuti pamenepa anthu akuluakulu amene akupikisana pa udindo umenewu anthu amatchula iwowa avitumbiko mumba nda Catherine Kotani Harris. Mwachilungamo chake anthu amati mpikisano ndi anthu atatu amenewa koma kuona komwe ali 93 olonane nadabwa moti ndimayang'anitsitsa mwachidwi kuti ndiaone reaction yawo momwe kudambika mapokoso kuti tione kuti akhale akuoneka motani nkhope yawo Brian nawo sadali odabwa adali odabwa chifukwa pa nthawi imene mamonita zawo adalinso atauza kale nawo amaoneka odabwa ndipo pamene adakhala paja sindaonenso kuti ayenda bwanji amaoneka ndithuti zawakhudza nawonso samayembekezera potengera kampeni yomwe iwo wapanga chifukwa samagona. Anafika poti muofesi samakhala adachita dedicate nthawi yawo yonse kupanga kampeni imeneyi ndipo tichakunena kuti ndi munthu mmodzi mwa anthu pa list imene amene athamanga kwambiri kudzigulitsa pa kampeni imeneyi. Mwinanso chodabwisa kwambiri pa Azikale Ngoma mponena kuti he has been considered as a strategist for a long time. Amaoneka komanso amazitcha anthu amawacha ngati munthu amene ali kaswiri pa nkhani yokonza fundo yokuti muwine chisankho. Ndiye mwina strategist wa reference. Ndiye nkumati strategist wachipani wakanika kupanga strategize udindo wake. Funso lina ndani limenelo komanso anali mmodzi amene anagawa ndalama and he openly defended himself. Ndidapanga interview yo sidali shoti ife kuti takulimbana nawo kuti ayankhule ayi adali munthu otadama suka kuyankhula kuti izitu nzakuchipani izi tiku anthu tatifotere nzakuchipani situgayira anthu ndalama za dziko tikugayira anthu ndalama zakuchipani anthu ondoti akavota chipani komanso tikagayira transport ndi ndalama kuti apeze malo oti agone pa nthawi yomwe tayitana ku misonkhano nde amachita ndithu zinthu zawo mosabisa amazichita defend kuti ine ndikugawa ndalama pa zifukwa zakuti kusiyana ndi anthu ena kuti mwina amagawa ndalama ife sitimadziwa. Vitumbiko Mumba. Yes. Anabweretsa a new flair kwambiri anabweretsa a new flair to the MCP
politics. Yes. The MCP politics imayamba kukhala ndi flower. Yes. Anamba kuchititsa misonkhano and amaganiza kuti MCP it would wear a new face with his coming. Yes. What went wrong? Ndale. Yeah, ine nkuona ngati ndale chifukwa chimene chachitika nchonena kuti I know kuti mutawafunsa atafunsidwanso kumbuyoku anazanena kuti ineyo MCP inajoina kalekale. Koma the little history I have ya Mumba ndionena kuti active politics mu Malawi Congress Party sikuti damba kalekale ayi. It's recently mwina pa zisankho za 2019 makamaka pamene pana chisankho chachibwereza pamene pana alliance ya zipani zosiyanasiyana iwo naona kuti akukhala very close mwina actively involved amaoneka ndithu pa milandu ija imachitika constitutional court amayenda ndithu ndi achakwera ndi malemu achilima ndiye naotero lero zisankho makamaka ku convention ya MCP imene imakhazikitsa maudindo ena atsopano mchaka chino lero pa 9 August 2024 ndipo maudindo asankhidwa ndipo ena akhale akusankhidwabe kufikira mawa pamene amalize maudindo onse azipani convention ya MCP ya 2024.